Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. On est le 6 juin 2023, en sortant de l'audience du tribunal de Basse-Terre en soutien à la famille Nijebel, Esther Nijebel, vous savez, cette problématique à Ferry-Lacoque dèyè, qui effectivement a été pris en main par le LCDM, le collectif de défense mobile. Et aujourd'hui, ils sont là. Monsieur Kiyaba, à la sortie de cette audience, va nous donner son ressenti, effectivement, juste à la sortie. Bien bonjour, monsieur Kiyaba. Wi, bonjou Mika, bonjou moun ki ka kouté. Nou la jòdla, nou akoté a la fanmi Nijebel, paskè 2 jou avan la fête des mères, enben, yo konvoké Esther, paskè swadizan kè nou ka anpéché yo pasé. É kè jòdla, nou pa fè éfèktivman ayen pou kè nou débaré pa rapò a baryè-la kè nou mèt la. Alò, mwen, an ni an pwoblèm é Gwadloup an mwen lasa. An ni an pwoblèm é Gwadloup an mwen lasa, paskè, érèzman, Mika, nou fè èvè Gwadloupéyen. Nou fè é nou vwè kijan la famille de la Riberdière, ki ni on téren jis akoté, yo fè on prise de vue pou montré é pou pwouvé kè sèvitid-la, o dépa, a sé bungalow-lasa, asi téren a yo. Sa vé di kè i ka pasé dè koté a yo. Sa sé on éléman enpòtan ki té ka pèmèt éfèktivman a sé kè nou èspliké, nou di kè sèvitid-la, o dépa, a pa la i té yé. Paskè la ou vwè nou mèt baryè an nou la, sé sèvitid pèsonèl a la fanmi Nijebel ki ka rantré pa la. Malérèzman, lè nou ay solisité, enben, la famille de la Riberdière, enben, yo fè dèyè kaz. Paskè nou ni lenprésyon kè moun poko konprann an Gwadloup, enben, ti Gwadloup-lasa antren dè foukan si nou. É kè pa konsékan, lè nou anfas a sé Kokazyen-lasa, yo tout ansanm. Gadé ka ki pasé a la Pwent Batri, où sèten té ka di nou tou sa ki ka pasé o dépa, paskè yo té pansé kè yo té kouyonné éfèktivman sé dé madanm-la la. Malérèzman, lè LCDM, nou mèt nou akoté a Tarquin é Coste, enben, apati dè moman-lasa, enben, tout Kokazyen mèt yo ansanm, é kè yo tout sinyé on pwotokòl tranzaksyonèl èvè pseudo sendika dè kopropriyété-la. Jòdla, nou antren véritableman dè mandé dé vwazen ki akoté é ki sav kè sèvitid-la pa té ka pasé la, dè ban nou on dokiman pou pé éfèktivman pwouvé sa yo di é sa yo vwè é sa ou filmé. Enben, tout moun pè. Moun pè lè papa blan an Gwadloup. Tout moun pè lè papa blan. É apati di moman kè fò té di kè jòdla sèvitid-la sé la i té yé, enben, yo pè. Jòdla nou ka twouvé nou avè misyé SCI-la, misyé Batteur, ki désidé trè résaman dè fè chimen a'y pasé douvan kaz a Esther. É jòdla, tout moun pè dè bay on atèstasyon pou di kè pa té ni sèvitid la. Alò, an trè dési, paskè an ka èstimé kè a pa lavérité k'an tann jòdla, paskè ou té ni lenprésyon kè té ni on fwonn kont lafanmi Nijbel, é an trè dési osi paskè lé menm moun ki swadizan té ka vin, enben, adan manifèstasyon-la, lè 27, pou té di, kriyé swadizan, enben, endinyasyon a yo pa rapò a sa yo ka fè, enben, nou ka twouvé kè sé moun-lasa, yo ka fè dé zatèstasyon pou sé Kokazyen-la, pou lafanmi Batteur, enben, pou di konsa kè sé yo ki vin krazé, paskè yo ni on antrèpriz an batiman, enben, sé pè-la yo ka vin krazé. An ka di konsa kè fò nou sav la nou ka yé an ti péyi-lasa. Fò nou sav ka nou vlé, ka nou vlé pa. Jòdla an vlé véritableman osi kè an pa di ayen o dépa, kè Man Lèmè arèsté simagri a'y lasa. Man Lèmè enkapab a ban nou on dokiman pou di kè i kriyé lé sèvis, éfèktivman, la médyasyon. Nou ka mandé'y senpleman on dokiman ka pwouvé kè sé li ki antamé, sé li ki mandé an médyasyon, pa dizan kè i ka di konsa kè Esther sé ma cousine dapré'y. Jòdla, Man Lèmè osi fè dèyè kaz paskè i pè, éfèktivman, fwonn a sé Kokazyen-lasa. Vwala véritableman sa kè nou ka déploré. Ou fè on demann swadizan dè konsilyasyon, ou sé mè Déyé, sé ou menm ki ba sé moun-lasa pouvwa, é jòdla dapré ou ka vin pléré èvè on pakèt larm dè kwokodil pou di konsa kè, enben, sa ka déranjé'w, sé moun-lasa ka pran twòp pouvwa, alò kè lè nou ka mandé'w on dokiman pou pwouvé kè ni on sèten nonb dè bungalow ki la, yo pa ni pon pèmi konstwi, yo jis konstwi si téren a vwazen-la, é kè jòdla pa ni antré ki ka fèt la, enben, jòdla nou ka twouvé tout moun pè. Nou ka twouvé Man de la Riberdière i ka fè dèyè kaz, nou ka twouvé mè-la ka fè dèyè kaz, nou ka twouvé dé moun Déyé ki la, ki swadizan ka soutyenn, swadizan ka vwè sa i ka pasé. Enben, sé yo menm ki ka bay dé dévi a antrèpriz a yo, pou swadizan yo vin krazé baryè. An ka di kè nou ni asé an péyi-lasa. É kè jòdla, lavérité, véritableman, Lagwadloup pé avansé adan sé lyé-lasa. Paskè adan sé lyé-lasa, an ka di sa toultan, a pa toultan sala ki ni rézon-la i ka gannyé. É jòdla, sa ka fè plis dè 1 èdtan kè nou sòti la, ében, misyé Batteur, i pa sòti pa menm pòt ki nou. I poko jen sòti an tribinal-la. Sa vé di kè i ni pòt a'y, i rèsté sizé la pou i palé avè zanmi a'y, é kè pa konsékan, jòdla, si nou ka konprann véritableman, mé afè fini, afè poko fini. An tout éta dè kòz, sa nou ka di kè nou byen détèminé, nou byen paré a fè moun konprann kè ti Gwadloup-lasa, ében, nou pé lésé yo bonbonsé'y, nou pé lésé yo mété'y a gouba, ében, nou paré pou nou goumé, plis ki jamè fò nou goumé. Alò, fò pa misyé Batteur konprann kè jòdla konba-la fini. I palé éfèktivman kè moun vin jwé, ében, nou ka di kè nou pé vlé jwé, mé nou ka òganizé nou pou kè tout sé moun-lasa ki pa enmé Lagwadloup la, ében, kè yo fè yo foukan. Nou fè yo foukan Gwadloup paskè yo pa enmé Lagwadloup. É kè sé sa kè konba an nou aprézan. É i fo kè i konprann jòdla, ében, i ké di sa i vlé, mé konba an nou sé ké sa la. Kè sé moun-lasa ki pa enmé Lagwadloup la, kè yo foukan Gwadloup. Alò, misyé Kiaba, éfèktivman, palé nou dè lafè, éfèktivman, Kòs é Tarken osi, ki fèt asi dèyè menm komin-la. É nou ka sonjé osi ki andidan afè-lasa kè nou té prézan avè zòt, i ni misyé Larousse ki té di si dé zodyo é dé zékri pa mésaj WhatsApp kè yo té ka chèché on médyatè nwa pou pé sa vini fè médyasyon avè zòt, sétadi kè dépi yo ké pran on nwa, yo ké pé sa dousiné nou éfèktivman pi rapidman. É jòdi-la nou vwè kè yo pran éfèktivman avoka a koulè nou, é avoka-lasa ka vini ka di konsa, wi, mé sé kolèktif-lasa, yo fè apèl a on kolèktif pou vin baré, pou vini mété bòdèl anba la, yo pran moun ka sanm nou pou pé sa envèktivé. Kijan vou ka santi sa? Mé yo ka vwè sistèm-la, yo ka jwi dè sistèm-la. Jòdla, fò nou sav la nou kay, fò nou sav ka i anfas an nou. Ében, anfas an nou, a pa toujou sé mésyé tousèl. Anfas an nou, sé nou osi ki anfas an nou. É sé vré kè lè ou avoka, fò ou défann tout moun. Mé nou ka di konsa kè, avè otan dè véyélité, alò kè i sav sa i ka pasé la, sa ka pozé nou ti gout pwoblèm. Sèt, nou ka di konsa kè on avoka la pou défann kèlkèswa kliyan-la. Mé jòdla, sa pou nou konstaté, éfèktivman, adan afè a Tarken é Kòs, ében, nou konstaté kè tout, anfen, Kokazyen ki té la, ében, yo rantré o ran, paskè yo santi kè yo an danjé, é yo santi véritableman kè CDM doubout. Donk, pa konsékan, jòdla, nou ka di konsa kè sé sa la réalité de la Guadeloupe. É sé pou sa kè plis ki jamè nou dwatèt sav la nou kay é la nou sòti. Jòdla, an ka di konsa, Gwadloupéyen, sé kè fò nou mèt nou ansanm pou kè nou pé fè an sòt a sè kè tout sa ki ka twouvé asi chimen a ti révolisyon-la kè nou dé tit la, révolisyon fonsyè-la kè nou antren dè fèt la, fò nou ratibwazé yo. Fò nou ratibwazé yo, kèlkèswa pwovènans a yo, é nou pa adan on konba dè koulè, nou pa adan on konba dè ras, nou adan on konba dè jistis, nou adan on konba dè vérité. É pa konsékan, nou ka konstaté éfèktivman, ében, kè ni on pakèt ki ka sòti an lòt anba la, ki pa menm koulè ki nou, ében, yo ka fè éfèktivman kòmsi sé koté sit sé ta yo, é apati di moman kè yo la, ében, yo ka òganizé yo. Mi sòti an, pandan ka vin koté sit, èvè on madanm Sentwòz ki ka di nou konsa kè vwazin a'y, ében, a timoun a'y, sé on Kokazyen, ében, i désidé kè fè timoun-la fou malkan, kasé kaz a'y. Malgré timoun-la ni on pèmi dè konstwi, yo ataké lakomin pou krazé kaz-la. Jòdla, an ka di konsa kè fò nou di stop, fò nou di kè nou ni asé. Fò éfèktivman kè Gwadloupéyen désidé dè mèt yo doubout, pou kè nou pé sové, pou kè nou pé fè an sòt a sè kè nou doubout. Nou doubout. É sa, éfèktivman, nou ka di konsa kè fò kè moun arété adan péyi-lasa. É jòdla, an ka déploré, an trè kòlè, paskè san tann, é an ni lenprésyon kè sa pasé èvè on satisfésit enkomansirab, ében, sa ka outré mwen. Sa ka outré mwen. É jòdla, an ka di konsa kè sé mésyé, fò nou fè yo konprann, paskè yo, éfèktivman, yo ni kòm objèktif, sé fè an sòt a sè kè, ében, yo riné nou. Paskè pou ay an tribinal-la, fò ou péyé avoka. Ében, jòdla, nou ja plis ki a 5000 éwo. É yo sav pètinaman kè nou pé swadizan suiv ritm-la. Jòdla, nou ka di kè sé on vas gabéjri. Kijan on moun ka dépozé on dokiman, i ni swadizan on fon dè komès, i achté on téren, an men a on sosyété ki likidé, FCI Brumard sé on sosyété ki likidé. Si sosyété-la likidé, i pé pa kay vann konsa, ében, san kè pon moun okipé yo dè sa. Jòdla nou ka di konsa kè ni asé èvè sé démagoji-lasa. É kè Man Lèmè osi, ében, i konplis adan sa. Kijan sèt bengalo konstwi, san pèmi dè konstwi, paskè pa té ni sèt, on pati a bengalo-la ka jis débòdé si téren a vwazen-la. Kè yo mandé koupé èvè on twonsonèz. É jòdla ou ka kapab a vin o tribinal, dè di konsa kè ou dan lé règ, ében ou ka pèd, ou ni on timoun swadizan ki andikapé ki rantré. Sa vé di kè sé moun-lasa tèlman malpwòp, yo ka jis izé éfektivman èvè andikap a timoun pou yo di kè ni on timoun tonbé. Alò kè pou antré adan sé bungalow-la, pa ni pon kontwòl de la commission de sécurité, pa ni pon kontwòl véritableman a sèvis dé zensandi. Pa ni pon koté pou pé pèmèt a sé kè, ében, ni on pas ki sé on établisman recevant du public, on ERP, ében, pou di konsa kè ni on kontwòl ki fèt, ni éfektivman, ni adan sé bungalow-la, on sistèm pou fasilité laksè o moun andikapé. É jòdla, paskè i sav kè i bouzwen fann tjou an nou, ében, i ka di konsa kè, wè, té ni on timoun andikapé, i pasé adan biten-la. Jòdla, nou ka rèdi ankò, sèvitid-la pa ka pasé si téren an nou, sèvitid-la ka pasé pa koté a téren a De La Riberdière. Pon moun pa mèt pon kouto anba gòj a yo pou yo té di sa. Donk, jòdla, an ka twouvé kè apati di moman kè biten-la ka pran on désizyon, on dirèksyon a palè d jistis, ében, tout moun ka fè dèyè kaz, é kè sa pa nòmal. Sa pa nòmal, é fò nou pousé sé moun-lasa a pran rèsponsabilité a yo. Fò nou pousé yo a pran rèsponsabilité a yo.